Sa' xsutam li qatenamit Watemaal, eb' li aatinob'aal Maay, Garífuna ut Xinka tentook t-oksimanq chi yeeb'il ut malaj chi tz'iib'anb'il, chi maajun tramoq chiqu, ut sa' li qasutam laa'o laj q'eqchi' tqak'e xwankil ut xloq'al li qaatinob'aal Maay, ink'a' tqaram chiruheb' li poyanam te'raj roksinkil, xb'aan naq wank xchaq'rab'il ut tentook roksinkil sa' li tzoleb'aal. sa' li na'leb'ak, sa' xtijb'aleb' li qalal qak'ajol, sa' li k'a'uxlak, sa' xyanqeb' li komon, sa' xyeeb'al junaq qana'leb', sa' li tijleb'aal, sa' xk'utb'esinkil li qayehom ut qab'aanuhom. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi', jo' roq ruq' xmolamil li k'ila aatinob'aal Maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.